whailo i atu talafo i le nei tai au, usmail whaafonga talala Radio Samoa. A o fia ia inga watu e whailoa i le saolotonga o iei Ausetalia ma Niu Sila. E le ono whanofo i pōlengo o ngā luenga faafaatoaga i Ausetalia, i whainga faatosina e sa ili mai ei ni tagata whai ngā luenga i Niu Sila. O le masino November le tausanga tāluai, le ana amata o fo mai ei le lua awheta lai le malo Ausetalia i tagata Niu Sila, o lo fia ngā lulua i ngā luenga faafaatoaga. Ma i le tatalai la le whewa isa o loto ana nafi, o le uofoina mai ei fo i enisi o kamupani lo lātou totongi no pasese. Fale no nofoaga, mea ai, ma totongi le lei, le e whaapea e tolus fulua tā la lima sene le tu la. O nisi o pōlengo fale whai ngā luenga o le uo o lava fo i pō nesi totongi cash. I moli maua Casey Brown o le pōlenga o lo sa ilia tangata whai ngā luenga i ngā luenga whaafatoanga o le ua whai si umi o whaasalalau mai a lātou wawano whai ngā luenga i tangata Niu Sila, peitai, o le tāpu ni o tua oi le ana whai ma whaalawelawe. A o nau mai ei Ausetalia e wha o ngāle sa o le tonga e sa ili ai tangata whai ngā luenga e whaatu muina le uti o tangata galulue i whaatoanga. O le whaawhitauli fo i leo lo o ui ai Niu Sila i le taimi nei, tālu ona tu i titia le whai numera o tangata whai ngā luenga whaawai taimi mai le Pasifika. E lua no fuanga faanofoesea i Aukilani wa Taofia nei le auina atu i ai o nisi pasese taunuu mai ona o suenga. O le Grand Mercure ma le Grand Millennium i Aukilani, lea o le a leto e whaonga ina e nisi pasese fau taunuu mai tutono o le atunuu, mo aso totoi o apirila. O se whaiunga wa faia, a o sue le soifua malo loina, whaapele pūlengo lo wa aia no fuanga faanofoesea, ona o le a fia o tangata whai ngā luenga i nei whale tali malo i le vairusi, pe ona sa waitala i le amatanga o le masina. O lea e toe valus fulma le tolu i lato o faanofoesea i le Grand Millennium, ma e tataua nā ngai o mai tua i le aso a Taofia. A o le Grand Mercure toe se lau fast fulma le tasi i lato o lo iai, ma e mai aso faanofoesea i le aso lua o le vai aso fou. O le tāpuni ai o whai toto o nei whale tali malo i pasese fou taunu mai. O le a whai titi ai ma potu a vanua mo le faanofoesea, o le tusa maliva se lau tangata o mai. Pei tai taimi lava fo i tasi, o le ua ngao le o atu i le tasi le afe tolu se lau potu. Ona o le toi tatalo o le saolotonga e whiawa i ai le vao Niu Sila ma Ausetalia pei ona o iai nei, le toi mo'omia se faanofoesea. E tatau i a Niu Sila ona whaasafua i tua tu unga o lo o fefaatauaiga i ai, ai le o le ave uma i a saina. O le au ngani le ale minti tau le vai fafo, na naia mahuta, a o saunoa whaapito ai le whanotanga le council a Niu Sila ma saina ana nafi i Wellingtone. O saina le paanga o pito i te lele o lo o fefaatauaiga ma Niu Sila, talu mai le tausanga e lua afe se fulu ma le fitu. Ma o le toi ilo le malienga i le vao saina ma Niu Sila e le ima mau atu. O se itu e talitono le tamaitai minsta o lo o benefiti ai pisinisi Niu Sila peitai e le tatau na tau la itasi i ai le whaatua ngā tau i faaaauaiga faavaomalo. Whaalia i fo e mahuta lo na popole tele le tūlanga o lo nofo ai tala fo ia tunu Pasifika i a saina. O se launga i le maasani o na whaalongoina, pe a wa ai lea i le toe finau malosi mai o saina, pe a o ina oso whai atu e Niu Sila, tu salem saunoanga al polofesa ia Anne Marie Brady o le University of Canterbury. Ma ele i eise i tu ele i o i eile saunoanga al Minster, e au fei mamata upo e le mali li e atu no e lua, pe ta i saunoa ia, o le au ia pia e Niu Sila feutana inga whaatemo kalasi i tala noanga i le vahama saina, ai ole a le la aloa i le tautinonga Niu Sila e pui ai a tatau a tangata lautele. O ka nata ma Ausetalia tunu o ripotia mai le maua o cases o potoi toto i le mai ona whai o tui o whaonga ai le vaila a o le AztraZeneca. O le tama ono se fulu mo na tupu tausanga lona matua i le tu malo Alberta i ka nata le ana wha amaunia o wha solo manuia nei mai tonga fitinga na whaia ona o a afianga. Pei ta i e ui le wha amaunia o le fisota ingo nei a afianga mafua mai le AztraZeneca. Ai ele o sui ai le whai unga le soifua malo loino le atunu e faaauau pea tuinga whaonga i le vaila au mo i lātou 5 tausanga anga i lunga. O se case wa whaamaunia mai le mai asa wai o tālai ono fesota i le nei tui ma le maliwa se tina Ausetalia Faasa 10 tausanga i le faaso talu na uma na whailo na tui. Ma usau no fo ele minstau le soifua malo loina Ausetalia Greg Hunt e le o sui ai tuinga o whaanga solo.
O le whaatu mawina o whaiunga kānata ma Ausetalia. O loo tutusa ma le whautuanga le whaala potopotonga a le soifua maloloina le lololangi. Le ana au mai mo atu nu Pasifika le vai aso tālu ai. E Faaauau pea tuinga whaonga ai le AztraZeneca e ui I le fesiligia o lona saunga le mu. O le tu ainga wala au lava fo ile nei etasi o lo whaonga ai nei tuinga wa amata whaanga solo I le vai aso nei Samoa le AztraZeneca le ana moai a mata I le li pale mia o loo Faaauau mo se taimi le tu mau tu ila epa lupe soli aisa I lele malia le ngoi I le aso sa faatoa umatu. Tala whaai o le tae au, ua Taofia le tu mau nei e Hong Kong, faigamalaga uma vaalele mai initia, Pakistan ma Filipaina. O le aso luasfulu Aprila le wa amata ile nei tapu, ma ua whai ele mai a mawai o le isi tu ainga vairusi, nu 5 o tasi wai I Asia mo le ulu wai taimi. O atunu e tolu o Faasa nei, ua whailonga ino no fuanga e mawalunga le lamatia ai o tagata. Ma o atunu fo I nei no mai ele to atele o pasese taunuu I Hong Kong, I le lua vai aso taluai, ma au mai le whaamai. E se fulu Faasa o Taofia le tu mawai e Hong Kong, faigamalanga mai atunu ua ta ua. O initia le ulua I atunu ua Taofia le tu mau e Niu Sila faigamalanga uma vaalele, talu mai le aso sfulu malitasi o Amperila, se I o atu I le aso lua sfulu male valu, o le masina nei lava. Tala nao le nei tae au, manuia le nei aso.